ada love-nya, ada squishy love. Jadi aku pilih. Yang aku pilih ada love-nya aja. Packaging sih tapi box. Next, squishy. Next step adalah pertanyaan yang paling membuat squishy rupanya LGMT. Aku pilih satu aja ya, maaf ya. So aku ambil J-nya aja, jadi aku pilih ya bunda. Lagi aku pilih ini tawa. Next tag yang ketujuh adalah squishy yang mukanya oval. Jadi aku pilih. Aku kurang tahu sih oval kayak gimana, tapi setahu aku oval itu agak lonjong kayak aku kayak ini. So aku pilih. Next tag yang ke-8 adalah squishy penipuan. Jadi aku pilih. So aku pilih alpaka. Yang ke-8 atau pertanyaan terakhir. Jadi aku mau ngucapin jangan salah segini aja video dari aku. Jangan lupa untuk like, comment, share, subscribe. Gimana sih kak caranya subscribe? Kalian klik tombol di bawah ini, merah-merah ini ya. Ke bawah ini merah-merah kan, pencet. Nah setelah itu ada sama subscribe atau berlangganan. Nah kalian pencet dan nanti kan di sebelahnya itu ada loncengnya ya, ada bunyi loncengnya gitu. Kalian juga jangan lupa pencet, klik. Jadi kenapa harus dipencet loncengnya? Biar kalian yang pertama tahu notifikasi dari aku atau video baru dari aku. So, see you in the video. Bye bye. I love you.